papiando cu un Arubiano cu ya tin 5 aña bibando aki na Hulanda. Esnan cu ta gusta sali, baila, have fun den mundo di nightlife, sigur conoce cara aki. Un tempo bo ta conoce bou di nomber di Duatje, despues el a bisa Mister Ed. Y e tin 5 aña caba aki na Europa eigenlijk. Nos ta bay specifica esey ki rato y nos ta conversa un tiki con ta cu bida. Pa mi semper bo ta bay keda Duatje, ke mi ta bisa bo Duatje. 5 aña pasa bo a disidí di muda pa Europa. Ki a motivá bo pa laga dushi Aruba? Bueno, ya. Mi a tuma desishon, mi ta ku mi señora. Nos a disidí di bin ku algu nobo, buska algu nobo na Aruba. Ya, mi a konkistá tur loke tin na Aruba kaba, dus mi di mi ta bai pa e next step. Anto, ya, nos a disidí di pack it all and go for it. Awo, bo ta bibando na België. Konta mi kon België ta, komo bo ta eksperensiando België? Bueno, België ta hopi, hopi rustig, hopi nice kompará ku landa ta un tiki mas hectic ki nana, ki e nana ta un tiki mas rustig. Pero pa mi ta kaminda ta, bo mester sa, mi ta, pa mi Aruba mi ta ta kaminda, ke men. Awo, bo a sigui ku bo pashon akinan tambe di toka. Konta mi un tiki di bo eksperensia, unda bo ta tokando, kon e públiko ta, ta un públiko, bo a komprondé, hopi internashonal, right? Sí, korekto. Mi ta tokando den Amsterdam, mi ta bezig eigenlijk, mi ta rònt tres club, mi ta residency di tres lugá. Anto bra, ya, e vibe ta diferente, vibe ta hopi energetic, mi ta tanda hopi ku turista tambe. Dus ya, ta party tur dia, mi ta toka tin bia sinku bia pa siman, party, party, party. Dus kompará ku Aruba e ta tiki diferente, pero tòg e ta, it's all about the party, no ke men. Kiko ta e mayoria di hendenan ku ta bin e club bijvoorbeeld? Oh, unda ku mi ta, unda ku mi ta residency, mi tin residency, bo ta diferente hende di Francia, italiano, spañó, Russian, diferente parti di mundo eigenlijk. En bo seleccion di musica mes ta hopi amplio. Si, el a bira compara cu di Aruba, ma di Aruba nos ta un tiki mas urban, un tiki mas, kinan un tiki mas energetic, mas electronic, pero sea, bo mester ta up and top, bo mester. Awo, bo ta biba na België, bo ta traha na Amsterdam, con bo ta haci tur dia, bo ta bay bin, bo ta keda un par di dia Amsterdam, con con esey ta bay? Korekto, korekto, si. E pregunta bo sa hopi hende si mi konstante ta bisa mi, ey Duarte bo ta loko. Sea mi ta mi ta mi ta koi trein, mi ta bai, mi ta keda un par di dianan, mi ta bin bek. Dus nos tin ku bai dilanti bo mester sa, nos tin ku sigui bai. Kiko ta den futuro? Kiko bo tin, kiko bo lo ke sigui hasi kinan na Europa? Bo lo ke bai bek Aruba un dia? Souiso mi ke bai bek kas un dia, souiso esei ta riba planes. Pero den futuro por ta cercano mes nos a bay Aruba un rato pero awor pa awor nos ta kedando aki banda pasobra ya mi tin cas mi tin tur kinan si nan nos ta biba aki mi bida ta kinan awor aki dus pero souiso Aruba ta den planes semper semper. Tremendo. Mi ke duna oportunidad di duna un conseho na esnan cu ta mirando bo y cu ta pensando riba tuma e stap di bay y biba afo pa bo sa un vibe diferente un futuro diferente. Ki bo lo bo bisa nan? Bueno, prome kos, bo tin ku chèk unda bo ke ta, wak si bèrdat bo kier e bida ei, wak si bèrdat bo ta kla pa e bida ei, anto just go for it, pasobra ta un bida bo tin, ke men si bo keda pegá un kaminda tampoko esei no ta bedoeling, ke men konosé mundu, go for it. Tremendo. Aruba esaki ta DJ Duatje, Mr. Ed. 5 aña pasá el disidí di muda pa Bèlgia ta traha na Amsterdam. El a keda den su pashon di músika, toka i entretené públiko i asina e tambe naturalmente representando e nòmber di Aruba den e mundu di nightlife aki na nan na Amsterdam. For di Hulanda, mi ta Mark Benson Dance pa 24 ora dot com. Nos ta e promé den notisia.